Kardom Karbi Anglong, pini lar madan ke alo, ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong-oi kimi pen asi kejumi nei alunsepo mate a-singer, alangli men ke lahenlo. Kardom, neli Lunsepo Binong Timung. Lunsepo Thare Binong Timung, alangli kelun alunjir mate alangli ase ilitum Karbi Anglong arat, alangli kelun alunjir karju abang dopik mate aning chingsamang dopik karju pen. Lapen alangli ke methangsi a-lyrics mate a-tune ta kebondai-ik abangphu. Lasi labangso lar madan pen alangli kachethang nei nei methang ketok alunjir le labangso lar madan pen lang-ik lonang. Labangso lar madan mate video pangchengche aphrang nangtum Thare Binong Timung aphan nangning chingsam nei a-singer pute nangtum labangso lar madan along like nangpidun iknon. To tangte pini ke alangli kachethang nei mate alangli ketok methang alunjir amen hai le labangso lar madan pen lang-ik lonang. To tangte a-video le start ik lonang. Thare Binong Timung alangli kachethang nei mate alangli methang ketok alunjir ke lahenlo, Maching Asami. Labangso alunjir ke alangli video album semar pin sitame alangli million plus view karju abang do-iklo. Lapen Ruve Kejang, Doji Doji, O Kanghon Nang, Padap Het Lang, Dibina Nangpen Ne, Machar Pen, lapen Maching Asami 2. Lapen alangli ke anut kaprek ketok alunjir sitame alangli penang an kachethang klong klong alunjir do-iklo. Nangtum lahai alunjir nangtum lang-ikji mate arju-ikji pulote nangtum YouTube along search iklote nangtum alangli channel theklong-ikpo. Alangli YouTube channel amen ke lahenlo, Binong Timung Bilunse Official. Nangtum Binong Timung alangli ketok alunjir mate alangli kelun anamong pen kolobangso alunjir si nangtum karju me neilo mate karjulong pen kolobangso alunjir si nangtum nangning kangsamdun neilo alangli kelun alunjir, nangtum comment box along toknam sinik tha. Pini alar madan ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.